أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, гьаб лъагӀалил заман, сезон хисиялда жаниб Аллагьасул кӀудияб хӀалкӀви, къудратги буго, хӀикматги буго. Цинги инсанасе нилъеда лъалареб чанги батӀи-батӀияб маслахӀатги буго. Ва нилъ жинда жанирго заман, хасалил заман бугелъул, гьеб хасалил заманалъ цинги дандчӀвалеб, нилъеда бусурбанчи хӀисабалда дандчӀвалел цо-цо хӀукмабазул бицин гьабизе бокьун буго жакъада. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъала жибаб сезоналъул, щинаб заманалъул букӀуна хаслъи. Роолил букӀуна багӀари, хасалил букӀуна квач, цӀорой. Цинги букӀуна сезон гьурал гӀемер пулеб, цӀадал гӀемер ралеб. Жиндир-жиндир хаслъи букӀуна. Ва нилъеда цинги заман-заманалъ рагӀула цо-цо чагӀи цинги гьеб гьуриялъе мисалалъе семулел, цо-цо цинги квач цӀикӀкӀани бухӀи, багӀари цӀикӀкӀани зигардулел. Цинги гьеб жо бусурбанчиясул рахъалъан букӀине бегьуларо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «قال الله تعالى: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر». Адамил лъимералъ, ай гӀадамас, жиндие зарал гьабулеб бугила жив гьеб лъагӀалил заманалъе жив семун. «وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار», абулеб буго хадуги Аллагьас. Жив вугила гъоб лъагӀалил заман. Ай, лъагӀалил заман бижарав чи жив вугила. Ва гьеб лъагӀалил заман жаниб букӀунеб, гьеб хиса-баси, бухӀи цӀорой батананиги, гьури пуй, цинги цӀадал гӀемерай батананиги, гьебги дидалъун бугила. Сордо-къоги дица хисабула, кинабго гьелъул иш дида кодоб бугила, гьелде семулев чи диде семулев вугилан абулеб буго Аллагьас. Гьедин абулеб бугила Аллагьас, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеда лъала аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьури кутаклъараб мехалъ гъосул рахӀат хун лъугьун ан гъов. Амма киданиги аварагасул букӀинчӀо семулеб къагӀида. Гьелъул гӀаксалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нуж гьуриялъе семуге. ХӀакълъунго гьури бачӀуна баракатгун, рахӀматгун. Нилъеда лъала гьури пун гурого цӀад балареблъи. Гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьури пулеб мехалъ гьабулеб хасаб дугӀа букӀана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀад балеб мехалъ гьабулеб хасаб дугӀа букӀана. Жинди-жиндир жоялда хурхун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хасаб дугӀа букӀана. Жакъа нилъерги иш бусурбабазул гьел гьеб жо ккола. Гьел дугӀбиги лъазари, цинги гьеб гьури бахъараб мех батананиги, цӀадал гӀемеран цинги зарал гьабулеб заман батананиги, сундулъго семичӀого, зигардичӀого, гьединго цинги хасалил квач цӀикӀкӀараб мехалъгиха, гъоб аварагас гьабулел рукӀарал дугӀби гьаби, гьеб буго жакъа нилъер иш. Хадусеб, цинги гьаб хасалил заман тӀаде щвараб заманалъ, гьелъул квачги тӀаде щвараб заманалъ, тӀоцебесеб иргаялда щиб ракӀалде щвезе кколеб бусурбанчиясда, муъминчиясда? Гьеб щиб ракӀалде щвезе кколебали, хӀадисалда баян гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадис буго: «اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب أكل بعضي بعضا». Доб жужахӀалъ гӀарз бахъанила БетӀергьанасде: «Я БетӀергьан, дун, дир боркьи, жужахӀалъул боркьи, дун кутакалда боркьун буго, боркьиялъул кутакалъ жужахӀалъул цояб рахъалъ цояб рахъ кваналеб бугин», абун. «فأذن لها بنفسين», гьеб мехалъ, гъоб гъодин зигардараб мехалъ жужахӀ, Аллагьас изну кьуна жужахӀалъе кӀиго хӀухьел бичазе. «نفس في الشتاء ونفس في الصيف», цо хӀухьел бичазе роолил заманалъ, цоги хӀухьел бичазе хасалил заманалъ. «فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير». Ва гьеб бугила нужеда доб роолил заманалъ дандчӀвалеб, нужеда батулеб кутакаб багӀари, гьеб бугила гъоб цояб хӀухьел жужахӀалъ бичараб. Ва цояб хӀухьел гьеб бугила хасалил дандчӀвалеб квач, цӀорой. Гьебги жужахӀалъ бичараб, амма цӀорораб жужахӀалъ. Нилъ цинги ругьунлъун руго, нилъеда лъалаха, жужахӀалъул бицин гьабураб мехалъ нилъеда цебе бачӀунеб жо буго сурат, жужахӀалъул цӀаги гъолъул бухӀиги багӀариги. Амма жужахӀ буго цӀорорабги. ХӀадисалда бачӀун буго, доб жужахӀалъе мустахӀикълъараб агьлуялъила къиямасеб къоялъ, ва бухӀи кутаклъараб заманалъ, бухӀи хӀеккезе кӀеласан араб заманалъ, гъол зигардарулила БетӀергьанасда: «Я БетӀергьан, бигьа гьабехайила», – абун. Гьанже жужахӀалда ритӀарал чагӀи гъолъул гӀакъуба-гӀазаб бигьа гьабизе гурелъул гъол ритӀун ругел гъура жужахӀалъуре. Аллагьас гъол ритӀулила цӀорораб жужахӀалде, рачунила цӀорораб жужахӀалде. Гьанже гъолъул цӀорой хӀеккезе кӀвечӀеб мехалъ абулила гъолго чагӀаз: «Я БетӀергьан Аллагь, цӀорой хӀеккезе кӀолеб гьечӀо, дорого рачейила», – абун. Аллагьас щинаб бусурманчиясда хъвазе бихьун батугеги гьеб жужахӀ. Гьелъ жужахӀ букӀуна, диналъул вацал, цӀорорабги жужахӀ букӀуна, цинги цӀадул багӀарарабги. Гурого нилъеда лъала Иблис, шайтӀан, гъолъул аслу буго цӀа, гъоб бижараб буго цӀедаса. ЦӀедасан бижараб цинги Иблисалъе, шайтӀаналъе щиб зарал гьабилеб цӀаялъ? Гъолъие гӀакъуба букӀуна гьаб замгьарир абураб цӀорораб жужахӀалдалъун. Ва гьединлъидал нилъеда гьаб хасалил квач, хасго квач кутаклъараб заманалъ тӀоцебе ракӀалде щвезе ккола бусурбанчиясда, бусурбанчияс тадбирги пикруги гьабизе ккола, гьалда релълъараб квач жужахӀалъулги букӀунеблъи, гьабги жужахӀалъул цо бутӀа кколеблъи. Гьеб жо ккола, гьеб жо ракӀалде щвезе ккола бусурбанчиясда. Хадусеб хасалида хурхун нилъеда дандчӀвалеб хӀукму: бусурбанчи, муъминчи хасго тӀадкъараблъун бугеб гӀибадат цинги тӀубалев чи вукӀунаха бусурбанчиги муъминчиги. БухӀи, квач, цӀорой хал гьабичӀого, мегӀер гӀалахда кканиги, сапаралда кканиги, рокъов хутӀананиги, цинги бусурбанчияс тӀадкъараб фарз тӀубала. Цинги гьеб фарз тӀубазелъун, хасго квачараб заманалъ мегӀер гӀалахада кканани, чиясда гӀезегӀан гӀакъубаги бихьула, щайгурелъул квачараб заманги квачараб лъеца чуризеги кканани, гьел гурелги цоги-цогидал жиндирго цо хаслъи буго гьаб хасалилха квачалъулъ. Гьелъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الملائكة لتفرح لما يدخل على فقراء المسلمين فيه من الشدة». «إن الملائكة لتفرح», хӀакълъунго, малаикзаби жал рохулила, жал унго-унгоги рохула гъол сундалъун, «بذهاب الشتاء», хасил араб мехалъ, хасил тӀасалъугӀун их бачӀараб мехалъ. Щай гъол гурхӀулел? Гьеб хасалил заманалъ муъминзабазе, бусурбабазе тӀаде щолеб захӀмалъи бихьунха. Хъахъи чуризе ккананиги, цинги Аллагьас тӀатӀараблъунго гӀибадат гьабизе ккананиги, гьеб захӀмалъи бихьун, хасил тӀаса арабго рохула малаикзаби нилъеда гурхӀунха, муъминзабазда, бусурбабазда гурхӀун. Амма гьелдаго цадахъ, цинги гьеб хасалил квач хал гьабичӀого, цӀорой хал гьабичӀого, гӀибадат тӀобитӀиялъулъ, гӀибадат тӀубаялъулъ гьеб буго Аллагьасда асул кӀудияб даража, макъам бугеб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أتاني ربي في أحسن صورة». Дихъе вачӀана дир БетӀергьан Аллагь, яги дида вихьана макьилъ, цоги риваят буго, яги дида вихьана дир БетӀергьан Аллагь макьилъ бищун берцинаб сураталда. Хаду абуна дида Аллагьас: «يا محمد، فيم يختصم الملأ الأعلى؟» Ле, МухӀаммад, доб зобалазул агьлу малаикзабиха, гъоз сундул анищ гьабулеб бугеб, гъоз сундул бицунеб бугеб, сундул анищ гьабун кӀалъалел ругел доб зобалазул агьлу? Жинца абуна: «Лъаларо, БетӀергьан». Гьеб мехалъ Аллагьас жиндир квер лъунила жиндир кӀиябго бугьналагода гьоркьоб. Нилъеда гьаб хӀадис битӀун бичӀчӀизе ккола, Аллагьасул кверлъиялъул, нилъер гӀадин квер букӀунаро Аллагьасул, гъолъул хасаб жиндирго магӀна буго, гьеб халалъ вани бицананиха. Жиндир квер лъунила жиндир кӀиябго бугьналагода гьоркьоб, гъолъ лъураб квералъул рахӀат ва гьум жинда каранда батанила. Ва гьеб сагӀат, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «فعلمت ما بين المشرق والمغرب». Жинда жиндир рекӀелъ батанила гьеб квер жинда лъурабго, магъриб-машрикъалда гьоркьоб бугебщинаб жоялъул гӀилму, лъай. Хадубги цӀехана жинда БетӀергьанас дида: «يا محمد، فيم يختصم الملأ الأعلى؟» Доб зобалазул агьлу малаикзаби гъоз сундул анищ гьабулеб бугеб? Гьанже асухъе гӀилму щун бугелъул, лъай щун бугелъул, жинца абунила: «في الدرجات والكفارات». Дол малаикзабаз анищ гьабулеб жо, доз хьул лъолеб жо бугила инсанасул даража-макъам тӀадегӀан гьабулел гӀамалалги, гьединго инсанасул мунагьал чурулел кафаратлъун рукӀунел гӀамалалги. Гьезулъги бугила доз анищ гьабулеб, Цоги гъоз анищ абулеб: «وفي نقل الأقدام إلى الجماعات». ЖамагӀат какде инелъун регьарал тӀамарал галаби, гьебги жиде анищин абун. «وإسباغ الوضوء في المكروهات», черхалда рихун букӀаго, цӀорон букӀаго, цӀороралъеца чуризе ккун букӀаго, каки чури мухӀкан гьабиялъулъги була доз хьул гьабулеб, анищ абулеб. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة», гьединго цо как бана, кӀиабилеб какги, цинги жамагӀаталда базе, Аллагьас тӀадкъараб къагӀидаялъ тӀобитӀизе базелъун жив хъаравуллъиялда балагьун чӀарав чи, гьезулъги була гъоз анищ абулеб малаикзабаз. Гьанже хадуб аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ومن يحافظ عليهن عاش بخير ومات بخير». Гьал рехсарал жал. ЖамагӀат какде хьвадиги. Черхалда рихун букӀаго, каки чури мухӀкан гьабиги. Цо как бан хадуб цо какихъ балагьун чӀейги. Кафаратал, мунагьазе кафаратлъун рукӀунел гӀамалал гьариги. Гьел жалазда тӀадчӀей гьабурав чи, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул гӀумруги ина берцинго, гьесие хвелги щвела берцинаб. «وكان من ذنوبه كيوم ولدته أمه», ва гьевги вукӀина гьедин гьел гӀамалазда тӀадчӀей гьабурав чи, жиндир эбелалъ гьабураб къоялъ киниги. Ай, эбелалъ гьабураб къоялъ вукӀунаха инсан мунагьго гьечӀо вацӀцӀадав чи, гьедин вукӀина гьев, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадусеб гьаб хасалида хурхараб цоги цо хасли буго, жиндирго хасалида хасаб, нилъеда лъала хасалил квачалъ, цинги кигӀан дагьав унтунги, гӀемер унтунги, бищун дагьаниги къалал чвахун, цинги насморк бачӀун, грипп бачӀун, унтичӀого чи къанагӀатги хутӀуларо. Цинги унти нилъеего бокьилищха, лъиениги бокьуларо унти, амма гъо унти къабул гьабизе лъанани, унтиялда дандчӀвай гьабизе лъанани, гъолде сабру гӀунани, гьеб буго нилъер мунагьал чурулеб гӀамал, Аллагьас тӀаде биччараб, Аллагьасул салам буго гьеб мехалъ гьеб. Ва хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нухалъ авараг دخل على أم سائب فقال: ما لك؟ Гъов цо нухалъ щванила Умму Саиб абулей гӀаданалъухъе, гъолъухъе щвараб мехалъ, гъолда цӀехолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуе щибила лъугьараб? Я Умма Саиб, تزفزفين, мун соролей йига гурила абун, мун щайила сородулей йигей? Гъолъ абулеб буго, فقالت: الحمى يا رسول الله، لا بارك الله فيها. Я Бичасул Расул, жинде щун бугила хӀума, ай унтиха, черхалъул цӀа ккан бахулеб. Черхалъул температура бахулеб унти щун бугила жиндие, цинги Аллагьас жиндулъ баракат лъогеяб, ай нилъеца абулеб кинигиха тӀагӀаябилев абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: لا تسبي الحمى. Я Умма Саиб, мун эб хӀума абу гьеб унтилъе цен бугейила мун. فإنها تذهب خطايا ابن آدم، بني آدم, хӀакълъунго гьелъ инсанасул мунагьал чурула. كما يذهب الكير خبث الحديد, доб къебелъухъ, цинги цӀадулъ багӀаризабураб махалъул гьоркьоб бугеб примесь, чороклъи гъолъ тӀаса инабулеб, бацӀцӀулеб киниги, гьеб унтиялъги черхалъ инсанасул мунагьал чурулила, рацӀцӀулила. Цинги батӀалъи гьечӀо гъоб унти, цинги нилъедаго щвараб букӀа, нилъер рокъоб бугеб агьлуялъе щвараб букӀа, лъималазе щвараб букӀа, хӀатта нилъеца абуларищха, нилъго унтиялдасан лъималал унти захӀматаб букӀунин абун. Яги абула, цинги нилъго унтизе бигьаяб бугин лъимал унтиялдасали абун. Цинги гьеб лъимал унтараб мехалъ щолеб чӀучӀади, гьеб цинги тезе кколеб макьу батӀалъи гьечӀо, гьеб кинабго тӀаде щвараб мехалъ гъоб жо инсанасе букӀуна мунагьазе кафаратлъун къабул гьабизе лъанани. Гьебги буго хасалил хасли. Хадусебги гьалъул хасли буго, хасалил нилъеда лъалаха, цинги дол багӀарарал улкабазда гӀадин гурого, хасел тӀаде щвараб мехалъ нилъеца хасаб хӀадурлъи гьабизе ккола, ратӀлилъги гьабизе ккола, рукъалъулги гьабизе ккола, хинлъи чӀезабизе ккола рокъоб. Ай, нилъер рокъос чантиниса унеб гъурущ, кабек нилъер цӀикӀкӀараб букӀуна дозул гӀадин гурого. Цинги гьебги инсанасе хасаб цо захӀмалъи буго, амма гьелда жанибги нилъее Аллагьасул рахъалъан бугеб кириялъул хал гьабе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «دينار أنفقته في سبيل الله». Гъурущ букӀуна жиб хвезабураб Аллагьасул нухда гъазаваталда кьураб цо. Цоги букӀуна гъурущ жиб кьураб лагъ тархизелъун. Лъабабилеги букӀуна жиб кьураб мискинзабазе садакъалъун. Ва ункъабилеги букӀуна гъурущ жиб кьураб дурго рукъалъул агьлуялъе расход гьабизелъун, эзие хвезабизелъун. أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб ункъалъулго бищунго Аллагьасда аскӀоб хирияб, даража цӀикӀкӀараб, кири гӀемераб, гьеб бугила дурго рукъалъул агьлуялъе хвезабураб гъурущ. Хадусеб гьаб хасалил хаслъи, цинги хасалил хаслъи щвараб мехалъ дандчӀвалеб хӀукму, гьеб ккола мачуязда масхӀу гьаби. Гьеб жо Аллагьас нилъее кьураб кӀудияб, цинги бигьалъиги рухсаги буго шаргӀалда жаниб. Цинги рокъов вугони цо сордо-къо, сапаралъув вугони лъабго сордо-къо, гьеб гьечӀищха кӀудияб рухса, бигьалъи буго гьеб хӀатӀал чуричӀого тезе. Амма гьелдаго цадахъ гьел мачуял хӀалтӀизарулев чиясда лъан букӀине ккола цин жинца мачуял ретӀиналде гьелъул киналго хӀукмаби. Мачуял кинал рукӀине кколел гъолъул тӀалабал. Мачуяз кигӀан заманалъ тӀад ретӀизе регьулел мачуял, кида ретӀизе кколел, кида масхӀу гьабизе кколел, кида масхӀул заман лъугӀулеб. Гьеб кинабго жо гьаниб бицун, нилъеца рагӀаде бахунаро нилъер, гьеб заманги гӀоларо гьелъие, нилъер лъабго дарс буго анкьил жаниб какил. Цинги гьеб бакӀалда кьезе бегьила суал, суал бугев чияс. Амма лъазе ккола. Лъазеги лъачӀого гьабураб жоялъ жив мунагьалде ккезе бегьула. Жинца гъодин рарал какал бегьичӀелъун ккезе бегьула чиясул лъазеги лъачӀого жинца мачуял хӀалтӀизарураб заманалъ. Хадусебги гьаб хасалъи тӀаде щваралъун дандчӀвалеб хӀукму буго нилъеда, дандчӀвазе рес бугебха таяммум гьаби. Таяммум гьаби. Квачалъе гӀоло. Жакъа нилъеца цинги суал кьезе бегьула, гьелъие ккараб хӀал гьечӀин абун каки чуризе ккараб, каки чураб мехалъ киса-кибего санагӀалъиги буго, условиги бугила абун, яги гьеб цӀороб нилъеца каки чуризе цинги гьев бихьинчи гурищин анги абула цо-цо чагӀаз, гьелъул гуро суал бугеб. Гьеб цинги цӀороб нилъеца какиги чурун яги черхги чурун, хадусинги унтизеги унтун гьеб жого, гьеб бакӀ гуро бихьинчилъи бихьизабулеб бакӀ. Дов ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жив пуланаб гӀаскаралъул цевехъанлъун витӀараб заманалъ, дов квачараб сордоги букӀун, къаси кьижарав чи черх чуризе ккана гъосул, рада гъос таяммумги гьабун, черхги чуричӀого как бана гъос. Гьанже гъов таяммумалъул цо-цо жо бичӀчӀичӀел жеги гъолъул хӀукму рагӀичӀел асхӀабзабаз тӀадруссун Мадинаялде щвараб мехалъ гӀарз бахъана аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, нижер цевехъанас черхги чуричӀого как банин абун. Гьикъана аварагас гъосда ГӀамрида, дуца гьедин гьабунищин абун. Гьабунин абуна гъос, Бичасул дица гьедин гьабуна. Аллагьас Къуръана гурищила абулеб бугеб, нужеца нужго гьалаглъиялде рачугейила абун. Ай, нужеца нужго цинги черхалъе тӀаде балагьал, гьалаглъи тӀаде цӀагейилан буго Къуръаналда. Жинца цинги черх чурун букӀараб анани, жив унтизе вукӀанила. Гьелъ жинца таяммум гьабунила. Гьелъ цинги гьединаб ккезе рес бугелъулха гьединаб масъала. Гьебги цинги таяммум гьабизе кьураб рухсал буго нилъее Аллагьас. Ва таяммумалъул бицунаго, диналъул вацал, бокьилаан цо гьадинаб жо бицизеха. Дида гӀемер дандчӀвана цоясул гипс лъурав, цоясул квер бухӀарав, цоясул хӀетӀе бекарав, гипсалги ралал лъим щвезе бегьуларо гъобе. Яги гъоз каки чурулеб буго жидедаго лъалеб къагӀидаялъ, яги какго балев гьечӀо хадуб бецӀилин абун. Гьеб жо, диналъул вацал, бегьуларо. Таяммум гьабизе кьун буго нух. Таяммумги гьабун жиндир къагӀидаялъ, хадуб какиги чурун, как базе ккола чияс. Хадуб гьоркьо иччан тезе кколаро хал цо-цо жал, ахирисеб дие гьаниб абизе бокьараб, кацӀцӀезе бокьараб жо буго, диналъул вацал, гьадинаб жо. Гьаб хасалил заманалъ нилъеда лъала, цин кинавниги чияс цӀаги бакула, жакъадин цӀа бакулев чи гӀемер ватиларо, рокъоха цӀолги лъун цӀа бакулев чи гӀемер ватиларо. Ну, гьелъул бакӀалда токги хӀалтӀизабула, токалъул приборалги хӀалтӀизарула. Цинги гьеб бакӀалда аскӀов цӀакъ цӀодорго вукӀине ккола бусурбанчи. Гьаб хӀадисалда бицун буго, дов аварагасул заманадаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «احترق بيت على أهله بالمدينة من الليل». Цо сордоялъ дов Мадинаялъул агьлуялъул чагӀазул рукъ бухӀанила. Гъоб ккараб лъугьа-бахъин аварагасда бицараб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас абунила: «إن هذه النار إنما هي عدو لكم، فإذا نمتم فأطفئوها عنكم». ХӀакълъунго гьаб цӀа гьаб нужер тушман кколила гьаб. Ай тушманас инсанасе гӀемераб зарал гьабулаха тушманас чиясе. Гьелдаго релълъун нилъ тохлъанани, нилъ цинги цӀодорлъичӀунани, гьединго гьаб цӀаги нужее тушман бугила, нилъ тохлъанани, нилъ цинги цӀодорлъичӀунани гьалъ нужее кӀуди-кӀудияб зарал гьабулила гьаб нужер тушман цӀаялъ. Нуж кьижараб мехалъ цӀа свинабила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين». Муъминчиясда цо картӀиниса кӀиго нухалъ хӀанчӀуларила борохьалъ. Цо нухалъ хӀанчӀанищ, кӀиабизе хӀанчӀулареб хӀалалъ муъминчи цӀодорлъулила. Ай, гьаб хӀадисалъ нилъ рачунего нилъ цӀодорлъизе, диналъул вацал. Гъоб стройкаялъул цинги хӀал лъалел чагӀаз гъолъул агьлуялъ бицуна, гьаб стройка гьабулеб мехалъ, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун мухӀканги гьабизе кколеб, бищунго жинда аскӀоб къарумлъизеги бегьулареб жо бугила токалъул иш. Гьедин абула гъоз. Амма нилъер гӀаксалда букӀуна. Цинги тӀаде вачӀарав гьоболасдаги тӀаде рачӀарал чагӀаздаги бихьизе цебе букӀунеб жо бищун лъикӀаб, бищун къиматаб, бищун чӀухӀараб, бищун берцинаб, амма цинги гьаб токалъул гӀадинал вагьалдайилъа цоги-цогидал жалаздаги нилъеца гъурщалги кепкалги экономить гьабула, диналъул вацал. ГӀолин абун. Нилъ гъоб хӀадисалъ ахӀулел руго нилъ цӀодорлъизе. Кин цӀодорлъизе? Нилъеда лъазе ккола чӀванкъотӀун. Пуланаб бакӀалда къазабулеб пуланаб прибор, гьаб кваралъ хӀеккулищ гъоб? Доба къазабулеб пуланаб прибор, долъ хӀеккулищ гъоб? Кваралъул сечение, кинабго жо лъазе ккола, цӀодорлъизе ккола бусурбанчи, муъминчи. Гурого нилъеда бихьулеб буго, заман-заманалдасан нилъ, цинги чанги-чанги сордоялъги, чанги-чанги нухалъги цӀа свинабизе рахъана нилъ. Чанги-чанги Дагъистаналда нилъеда лъала росаби рухӀана. Чанги-чанги чиясул гӀумру босун ана гьеб цӀаялъ, гьале гьадинал хӀадисазул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀвар гьабунгутӀиялъ, нилъ цӀодорлъунгутӀиялъ. Ва цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «المؤمن كيس فطن حذر». Муъминчи абулев чи вукӀине ккола кайис, гӀакълу бугев цӀодорав, фатӀинун, лебалав, цӀодорав. Цинги хӀазирун, ай, осторожныйха, цӀодорлъи гьабулев. Гьединав вукӀунила муъминчи, гьединав вукӀине кколила муъминчи абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелъ тавфикъ гьабегиха, гьаб бицаралда лъаралда гӀамалги гьабизе.